Yo estoy muy bien. Vamos a quitar todo esto para tener la casa bien limpia. Hemos ido de excursión a un pinar. Es muy bonito esto, la verdad. Pero el suelo está lleno de agujas de pino. Hombre, Rosabela, es que esto es un pinar. También hemos encontrado un montón de piñones. Ana está dormida a la siesta ahora. Ana. Hemos descubierto esta mariposa. Es muy hermosa. A ver si vuela. Hola, chicos. ¿Cómo estáis? Maltem. Maltem. Oh, no. A Maltem se la lleva una ola. ¿Dónde estás? Chicos, hola. Me voy a tirar al agua para todos. Yo también me voy a tirar al agua. ¡Ay! ¡Al agua! ¡Qué fresquita! Y yo también. Ahora me toca a mí. Esto es súper divertido. ¡Uhú! ¡Qué bien nadamos! Vamos, Malte, que te has quedado un poco fuera. ¡Y Ana también! Aunque está un poco húmedo esto, ¿eh? Tú siempre quejándote, Rosabela. ¡Hemos vuelto del campo bien! Ya estamos en nuestra casa, en Playmobil Town. Sí, pero Rosabela y yo no vivimos aquí, pero somos los invitados. ¡Ja, ja, ja! Efectivamente, los hemos invitado nosotras.